yargı bağımsız değil diyorsun. Elbette değil. Bir söyleşinde de basın özgür değil diyorsun. Elbette değil. Türkiye'de basın özgür değil mi? Değil tabii. Yani az önce söyledim. Soruların önceden alınıp da sen şu soruyu soracaksın, sen şu soruyu soracaksın, sen şu soruyu soracaksın dediği bir ortamda basın özgürlüğünden söz edilebilir mi? S-400 füzeleriyle ilgili milletin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın tabiriyle milletin sarayında bir basın toplantısı yapılıyor ve genel yayın yönetmenleri katılıyor. S-400'ler konusunda Türkiye'nin dış politikası, milli bir konu yani. Herkesin mutabakat sağladığı S-400, F-35'ler konusunda bir basın toplantısı yapılıyor. Ve herkesin hemfikir olduğu, Türkiye'deki bütün gazetecilerinin bunun bir vatan millet meselesi olduğunu bildiği halde bir Türkiye'de her 3 televizyondan ikisinin izlendiği, ikisinin Fox izlediği bir ortamda siz Fox Haber'in genel yayın yönetmenini oraya çağırmıyorsunuz. Ha, benim açımdan söylemiyorum. Bakın oraya çağrılmadım diye. O konuda ben sana katılıyorum. Oraya çağrılmadım diye de bir üzgünlüğüm ya da bir sitemim yok. Bakın ben 15 yıldır zaten biz burada haberciliğimizi yapıyoruz. Kim çağırmış, kim çağırmamış? Sayın Kılıçdaroğlu beni çağırmış mı, çağırmamış mı? Sayın Erdoğan beni çağırmış mı, çağırmamış mı? Sayın Devlet Bahçeli beni çağırmış mı, çağırmamış mı? Bunlar benim için önemli değil. Ben gazeteciliğimi yaparım. Halktan gelen damıtılmış vicdanımla bu gazeteciliğimi ekibimizle birlikte yaparım. Kafam rahatsa, benim yaptığım haberde karşılığını Türkiye'de buluyorsa, gazeteciliğimden reytingimi de alıyorsam, tamam mı? Dolayısıyla etik değerlere de bakıyorsam benim için bu önemlidir. Ha, basın özgürlüğünden açtığın için söylüyorum. Burada basın özgürlüğü yok. Burada ötekileştirme var, burada ayrıştırma vardır. Net. Basın özgürlüğünün olduğu ortamda sevmediğin insan da senin masana geliyorsa ve senin basın toplantısını dinliyorsa veya sevmediğin insanın sorularını önceden istemiyorsan ve tamamen doğaçlama şekilde isteyen istediğini sorsun. Fikir serbestliği var bu ülkede, özgürlük var, fikir hürriyeti var, basın özgürlüğü var. Anayasamızla güvence altına alınmış basın özgürlüğü, anayasamızı güvence altına alınmıştır diyorsan bir devlet adamı olarak o zaman basın özgürlüğü vardır. Ama sen beğenmediğine yargıya talimat vererek tekzip gönder, beğenmediğin gazeteciyi içeri at, istemediğin adamı basın toplantısına davet etme, ötekileştir. Bunlar basın özgürlüğü falan değil. Sen bu noktada biraz kendinle çelişmiyor musun? Neden? Fox TV özgür bir yayıncılık yapmıyor mu? Fox TV'nin özgür bir yayıncılık yapması demek, bir ülkede basın özgürlüğü var demek midir? Ya bir kanal da bir kanal. Yani tamam, Türkiye'nin en çok okunan, takip edilen televizyonu gayet özgürce yayın yapıyor. Özgürce yayın yapıyor ama Fox TV'nin bir takım şeylere baktığınızda neden mesela devlet reklamları Fox TV'ye verilmiyor? Yani bu bir tavır olabilir. Neden kamu bankalarının reklamları Fox TV'ye verilmiyor? Ama bu bir... Türkiye'de Fox TV'yi izleyen adam bir kamu bankasının müşterisi değil mi? Baktığınızda mesela benim izleyenlerimden bir tanesi kamu bankasında parası yok mu, mevduatı yok mu? Aslında o kamu bankasının reklamının çok izlenen bir kanala girmemesi kendi mudisini, kendi müşterisini de cezalandırmıyor mu baktığınızda? Ya da mesela Fox TV'nin mucize doktorunu AK Partili birisi izlemiyor mu? Ya izliyor. Ya da mesela Fox TV'nin mucize doktorunu falanca kamu bankasının da parası olan bir adam izlemiyor mu? Ya mutlaka izliyor. Peki o falanca kamu bankasına talimat veriliyor. Falanca kamu bankasının genel müdürü diyor ki tamam Fox TV'ye reklam vermeyelim. Falanca kamu bankasının genel müdürü şöyle bir şey demiyor mu? Ya arkadaş biz kimi cezalandırıyoruz? Kendi bankamızın müşterisini cezalandırıyoruz demiyor mu sizce? Bunun sorgulamasını kendi içinde yapıyor o genel müdür. Ama korkudan bir şey diyemiyor. Bu kadar yani bunların hiçbirisi basın özgürlüğünün önüne geçen şeyler değil. Ne demek basın özgürlüğünün önüne geçen? Siz zaten yapıyorsunuz. Hayır, yapıyorsun, yapmıyorsun. Ama buranın bir geliri var ve bu gelirden bu kadar insan ekmek yiyor ve buranın reklamdan başka da bir geliri yok. İzleyiciden başka bir geliri yok. Buranın sahibinin herhangi bir fabrikası yok. Herhangi bir bankası yok. Herhangi bir lastik fabrikası yok. İnşaat şirketi değil burasının sahibinin inşaat şirketi yok. Buraya para inşaat şirketlerinden gelmiyor Mehmet. Burada gazetecilik yapıldığı için bu insanlar buradan ekmek yiyorlar. Dolayısıyla bu insanların çok izlendiği halde, o reklamı anasının ak sütü gibi hak ettiği halde
O reklamı kestirmek basın özgürlüğüne vurulan bir darbedir. Bu basın özgürlüğüne bak şimdi bu oldu. Basın özgürlüğüne vurulan darbe başkadır. Özgürlüğü kısıtlayıcı yani. Sen bu Bir dakika, haberi basın yapamazsın. özgürlüğüne vurulan darbeyle özgürlüğün kısıtlanması arasında bir fark mı var? Cezalandırmak başka bir Hayır, şey. bir dakika, cezalandırmakla özgürlüğün kısıtlanması aynı şey değil mi? Size reklam Yani kimini hapise atarak cezalandırırsın. Kimini böyle cezalandırırsın. Kimine böyle baskı yaparsın. Kimine böyle. Birine telefon açarsın, dersin ki bu manşeti değiştir kardeşim, bu haberi istemiyorum dersin. Birine de telefon açarsın, dersin ki bu adama reklam verme dersin. Aynısı. Değişen hiçbir fark yok. Bakın, bir şey söyleyeceğim. Empatik olmak durumundayız. Gerçekleri konuşmak durumundayız. Gelinen nokta AK Parti'ye de iktidara da yaramamıştır. Bakın, Türkiye'de bir şey gerçekleşmiştir. Bugün insanlar Fox TV'yi beğenmesi de izliyorlar. AK Partilisi de izliyor, İYİ Partilisi de izliyor, CHP'lisi de izliyor, MHP'lisi de izliyor, HDP'lisi de izliyor. Dolayısıyla bu gerçeği görmezden gelemezsiniz. Bunu Sayın Erdoğan da görmezden gelemez, Sayın Kılıçdaroğlu da görmezden gelemez, Sayın Bahçeli de gelemez, Sayın Akşener de gelemez.